Cuando yo hago sesión de foto con Rocky, Rocky tiene que quedarse quieto. Porque ese es un trato para tu comida, ¿no? Sesión de foto con Rocky, quédate quieto. No pestañees. Eso. Ahí nomás. Sigue ahí. No pestañees, no pestañees. Posa. Mirada de malo. ¡Ey! Al abuelito. Eso. Quieto. Quieto. Eso. Ahí nomás.